Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. A dau rogoci ena Radio Fiji One ka saravi tale tu ga ena FBC TV, me vaka e dua tale na macawa ni noda dau vakamuria toka ena siga nikua. Vakavinavinaka tiko ena noda gauna oqo, ni na mai noda vulagi tiko na turaga Vunivola Tudei ena ministry e qaravi ira na marama, na gone kei na valuti ni bula dravudravua, Doctor Joseph Koroivueta, kau sa na kidavaki koya sara ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na siga levu vinaka nikua. Vinaka, ena daumaka na kena raici na kena mai kacivaki na tuvatuva vakailavo ni yabaki vou, 2017 ki na 2018. Rawa mada ga ni ra na vakani kina na wekada, ka dua na iwase levu e qarava oya na marama, na gone, vakakina na valuti ni bula dravudravua. Io, vakavinavinaka vakalevu na siga levu nikua, veikidavaki raraba tiko yani vei keda na vakarorogo tiko mai na Vakekeli ena siga levu nikua. Vakavinavinaka vakalevu ni soli e dua na gauna me rawa ni bau mai bula goci kina vei keda na ituvatuva vou vakailavo, me vaka sa vakadavora na matanitu ena veiqaravi ena ministry oqo. Au kerea meu na tekivu meu tukuna vei keda e dua na gauna vinaka oqo vei Viti. Vakabibi e dua na ituvatuva vakailavo ka na tara yani na bula vei keda ka qaravi tiko ena tabana ni social welfare. Vei kemuni tale ga ka susugi ira tiko na luveda. So beka sa tina duadua, so ra sa tama duadua, so beka na gone tale ga sa ra susugi tiko vei ira na budra, vei ira tukadra, se vei ira na vugodra, se vei ira na nodra nei. Vaka tale ga kina vei ira na people living with disabilities, dua na itutu vinaka vakailavo oqo vei ira, me baleta na nodra qaravi, au na qai vakamatatataka tu yani ena veigauna, ena gauna e muri. Vaka tale ga kina vei ira na kena laveti cake na bula ni veivakatorocaketaki vei ira na marama. Ka vaka tale ga kina na kena valuti na nodra dau vakamavoataki se vakalolomataki na marama. Vaka tale ga kina vei ira na gone yalewa. Vaka tale ga kina na kena valuti na nodra dau vakalolomataki na luveda se na child abuse. Ka vaka tale ga kina na nodra bula o ira na itabaqase. Ka vaka tale ga kina na veivuvale taucoko sara ka taura tiko na ilavo ni social welfare ka vakatokai tiko na poverty benefit scheme. Tekivu na veitukuna eke ni toso cake na budget ni ministry ena 46 na milioni. Se qai dua na gauna me sivia kina 100 na milioni na ilavo ni ministry. Na yabaki oqo sa 113 na milioni. Kena tubu oqo matai, sa i koya na kena tosoi cake na nodra peniseni o ira na itabaqase, ka soli tiko mai na ministry se na social pension scheme. Ra dau ya 50 tiko na veivula ena veiyabaki sa sivi oqo. Mai na vula oqo sa na 100. Sa dina. Vei kemuni kece na itabaqase niu taura tiko na ilavo ni SPS, na nomuni imatai ni veisaumi ena vula o Okosita sa na 100 na dola. Au nuitaka ni na marautaka ya. Vaka tale ga kina na yabaki, sa toso sobu na yabaki vei kemuni sa rawa ni kerea na veivuke ni social pension scheme mai na 66 ena yabaki oqo, mai na Okosita sa toso sobu ki na 65. Vakabauta ni na laurai taucoko e Viti na idai, taucoko na tabaqase sa na taura tiko e dua tiko na mataqali peniseni. Peniseni ni mataivalu, peniseni ni ovisa, se na peniseni ni FNPF, se na peniseni ka solia tiko na matanitu ena loma ni ministry. Na vakalevu sara turaga Vunivola Tudei. Matata na nomuni vakaraitaka tiko na ituvatuva vakailavo. Qai rogoci vata tale tiko ga na veiqaravi ena ministry, sa bau dua na ministry levu na nomuni ministry, ena vuku ni kena raici na veitabana lalai, ena vuku ni qaravi ni marama, na gone, ka vaka kina na veivuke sa soli tiko. Vakamate, vakacaca mada ga ena vuku ni marama. Au kila ni dau na vidavida tale ga na ilavo e rawa ki na tabana ni marama se qaravi ira na marama. Mo dua mada ga na kena ivakaraitaki vei ira na noda marama era vakarorogo tiko mai ena noda gauna oqo. Ia vinaka na tabana ni veiqaravi keda na marama. Matai sa i koya na kena toso cake e 30,000 me baleta e dua na helpline facility ko a cicivaka tiko na Fiji Women's Crisis Centre, e. Ena yabaki oqo vakailavo soli kina e 170,000. Mai na Okosita sa toso cake kina 200,000. Ia dua na toso cake ya, vaka tale ga kina na ilavo ni Expo, veimama na milioni, ka tiko tale ga kina na veiqaravi tale ena veitabana ena loma ni tabana ni marama, sa toso cake tale ga na ka bibi tiko na ilakolako vou oqo ni ministry sa i koya na kena laveti na bula ni marama, baleta ni kilai ni marama era qaqa ena cicivaki ni bisinisi, se na kena vakayacori na veisau ni bula vinaka ena dua na vuvale, good agents of change or the best agents of change sa ira na marama. Ka vaka tale ga kina na kena vakailavotaki ko ira na marama ka sa cici vinaka tu nodra bisinisi, sa ra tovolea me ra vakarabailevutaka nodra bisinisi. Ka vaka tale ga kina vei ira na veisoqosoqo ni veimarama. Sa tiko oqo, sivia tiko ni 12,200. Keitou sa na via curuma tale ga na veisoqosoqo ni marama ena loma ni veivakabauta taucoko. Se faith-based organization. E loma ni lotu vaKarisito, loma tale ga ni lotu na Hindu, vaka tale ga kina na Muslim, vaka tale ga kina na Sikh. Me tarai kina, baleta ni keimami, keitou sa raica, e rawarawa na kena vakasoqoni vata mai na marama iTaukei. Ia keitou raica tiko ni tiko na neitou malumalumu me baleta na nona qaravi tiko na Indo-Fijian Women. Ka keitou vakabauta ni qo e dua na gaunisala rawarawa me na qaravi kina sa i koya me lako curuma na veisoqosoqo ni lotu. Vinaka vakalevu ni o ni vakaraitaka tiko turaga Vunivola Tudei me baleta na marama. Dua na, au kila ni tuvatuva vakailavo sa oti, tiko tale ga mai kina na nodra dau qaravi o ira na marama tiko bibi mai na taudaku ni veikoro lelevu. E tomani tiko ya se rawa mada ni dua na kena matata vei ira era duavata mai na gauna ni Vakekeli? Ia na program ya na expanded food voucher e tomani tiko, sa toso cake tale ga me sa 50 na dola dua na vula. Ena yabaki oqo ya 30 tiko ga na dola na vula. Na ilavo oqo e soli mai ena kena vinakata na matanitu me vakauqeti o kemuni na marama tiko bibi mo ni mai book ena kena gauna totolo. Vinaka vakalevu sara turaga Vunivola Tudei, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada. Ka vakavinavinaka tale tiko ga vua na turaga Vunivola Tudei ena Ministry ni Marama, na Gone kei na Valuti ni Bula Dravudravua, ena vuku tiko ga ni nodra mai tiko mera vakamacalataka na veika eda rawa ni vukei kina na lewe ni vanua, vakabibi ena tabana ni bula raraba. Ni o ni vakaraitaka tiko na ituvatuva eso e vakarautaki me baleti ira na marama, vei ira na tiko bibi o ni sa tekivuna toka mai. Ka salavata tale tu ga na nomuni semata tiko yani na ivakamacala ni gone kei na veitabana lalai e raici me baleta na nodra bula na gone. Ia, vei ira na gone, kauwai tiko na matanitu me baleta na nodra vakalolomataki. Oqo e dua na ka keitou raica ni tosotaki tiko na kena iwiliwili. Ka sa tu tale ga na neitou tuvatuva me keitou na lako curuma yani na veisoqosoqo lotu. Me davo tale ga kina e dua na veidinadinati vata kei na lotu, kei na neitou ministry me baleta na veiqaravi ni bula raraba. Keitou kila ni liga levu e tu na lotu me baleta na veiqaravi oqo. Raba e levu tale ga na kena veiqaravi, ka sa matata tu kina na tabana ni bula raraba. Ena cakacaka e dodonu me cakava, nona qaravi na vakaloloma, na dravudravua, luveniyali, o ira na yadai. Veika kece oqo keitou vakabauta ni na sema e dua na veidinadinati kei na lotu, vakabauta ni na basika kina me ra na tarai ko ira beka era sega ni tarai tu na gauna nidai. Ka sa na raba levu sara ko ira dodonu me ra na vukei, ka dodonu me ra vukei. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko vei kemuni na wekada ni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. na gadrevi ena vuku ni veitalanoa oqo, na kena bibi ka gadrevi mo ni na vakarautaka vakatotolo tiko mai na taro, vakalekaleka ga mai na taro ena vuku ni gauna e tiko ga eda yalataki toka ena gauna vakarautaki, ka marautaki na kena dau ciqomi tiko na qiri vei kemuni na wekada ena vuku ni vakatataro vua na turaga vunivola tudei ena Ministry ni Marama, na Gone kei na Voliti ni Bula Dravudravua, me baleta tiko ga na ituvatuva vakailavo a sa mai kacivaki oti. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Au vakabula vua na noda turaga vulagi dokai. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au via taroga tiko la na peniseni. Na tabana cava me na golevi yani kevaka eda vinakata meda rai kina. Okay, na dua ga na valenivolavola ni Social Welfare voleka vei kemuni, sa rawa ni mai taura kina na form. E rawarawa sara na kena veiqaravi, e kau vata ga mai na nomuni bank account, kau vata mai na nomuni ivola ni sucu. Kevaka tiko dua na nomuni itaba ni passport, mo ni kauta tiko mai. Kevaka sega, keitou sa rawa ni qai mai taura ga keitou. Na taro e gole tiko mai ya vei ira era sa yacova na 65, sa rawa ni ra na vakalewe fomu ena. Ya vei kemuni kece sara na 65 ka lako cake. Kevaka ni drau 65 ruarua, ruarua, rawa tale ga ni drau taura ruarua. Ke bale ke drau sa 66, kemudrau sa na taura tiko e 200 na dola dua na vula. Na inaki oqo sa i koya mo ni marautaka kina na nomuni yabaki o ni sa tiko kina, e veivuke vei kemuni nomuni veilakoyaki. Matanitu tale ga e solia tiko o koya na subsidy, vodovodo ni basi se na bus fare, ka dau veimama vei kemuni taucoko mai na yabaki 60 ka lako cake. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Vakabula tale tu ga vei na noda vulagi dokai, e? Ni bula, ni bula vinaka. E, ni bula vinaka. Dua tiko na noqu taro, na baleta tiko ga na ilavo e 50 na dola dau soli vei ira na noda marama era tiko bibi, e. Dua na noqu taro ga, na ilavo oqo e wili ga kina o ira na tiko ena taudaku ni veikoro lelevu, se ra wili kece kina o ira na noda marama? E wili tale ga kina o ira na tiko ena koro levu. Tou rogoca toka wale ni ilavo oqo e lako ga vei ira na taudaku ni koro lelevu. Io. Qai vakaraitaki tiko kina ni qo e vakavuna tiko me rawa ni dreti ira na marama me ra lako yani me ra lai clinic, e? Ke balebale e dua na iwiliwili levu ni marama tale ga era tiko na noda taudaku ni koro lelevu, era sega ni dau lai clinic. Koya beka ga na noqu taro. Vinaka. Vinaka vakalevu. Io, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni taro. E levu tiko ga koya dau bera tiko mai na clinic sa ira na marama ka tiko ena taudaku ni koro vavalagi. Koya gona ya e biu kina na scheme qo me rawa ni vakauqeti ira, ka vakatale kina na nodra qaravi na marama ni ra tiko bibi, ka vakatale kina na veika e vakarautaki ena gauna ni vakasucu. Kena ibalebale me na voli kina na baby oil, na lotion, na sopu, na diapers, vakatale kina na yala matailalai vei ira na gone, ka me vakarautaki na marama ena gauna vakasucu kina, me kakua ni leqa na veika oqo. Ni o ni vakaraitaka tiko qori me baleti ira na marama na taudaku ni veikoro lelevu. Io. Sa tiko ga na vanua e okati ena taudaku ni veikoro lelevu ni ra duavata mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Io, donu vinaka. Na lisi taucoko ni veivanua ka wili tiko ena taudaku ni koro vavalagi sa tiko vei keitou. Vaka mada qo, ka mada mai Balevuto, mai yasana vakaturaga o Ba, koya e dua wili vei ira. Vei iratou lako mai vei atu yanuyanu sa ra wili taucoko sara ga na rural centres. Ka sa matata tu kina na veivanua. Dodonu me ra, ke ra marama ra tiko mai dua na taudaku ni koro vavalagi ra mai buki Suva, se ra na wili tiko kina o ira. Baleta ni ra lako mai ena koro, taudaku ni koro vavalagi. Vinaka, ena vukudra tiko ga na marama ra tiko bibi, me vaka ni baleti ira tiko ena gauna ga era sa vakila se sa ra laurai ni ra tiko bibi, sa rawa ni ra na qai vakalewe fomu, e ni vakamatatataka mada ga na tikina qo. Na register na caka ena tabana ni bula, na veivanua ra mai clinic na marama, o ratou ga sa na qai tukuna mai vei keitou o ira kece na marama ka lako yani vei ira. Na kena veisaumi keitou sa qai mai cakacakataka keitou. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901 vei kemuni na wekada ena vuku tiko ga ni tuvatuva vakailavo ka mai biu ena ministry e qaravi ira na marama, na gone kei na valuti ni bula dravudravua. Da vakavinavinaka vua na turaga vunivola tudei mai noda vulagi ena gauna ni Vakekeli. Dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ni sa kidavaki tale tiko na wekada ena iwasewase ni gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Me vaka ga da sa duavata tiko kei na noda vulagi, turaga vunivola tudei, Doctor Josefa Koroivueta. Sa tiko tale ga na vakatataro ena vuku ni talevoni sa dola tiko ena gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. Vakabula sara tale ga vua na noda vulagi dokai. Ni vakabula, ni bula vinaka, ni bula vinaka. E dua saka ga na noqu taro. O yau qiri saka tu ga ni qo i Sigatoka. E rau tiko qo i na koro e rua na gone yalewa, rau vakaluveni ka sa biuti rau na dui tamadrau. Ia rau sega tale tu ga ni vakamau. E gaunisala cava beka e rawa ni rau vukei kina me rau gole i na tabana ni qara na maintenance, e rau rawa tale ga ni mai vukei vei kemuni? Vaka ga ya na noqu taro. E kila na totolo cake na rawarawa tale ga vei rau na marama tina, me rau rairai ga yani vei keitou ena tabana ni social welfare qori i Sigatoka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai. Au kila ni sa na matata toka vei kemuni na marama na qiri toka mai ya mai na Sigatoka. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka Doralesi. Ni bula vinaka. Ni bula saka na noda vulagi dokai. Ni bula, ni bula vinaka Ratu, ni bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Dua saka tiko ga na vakatataro na noda vulagi dokai ena vuku saka ni na ituvatuva na ivotavota makawa vei ira saka na gone era taura na ilavo na food voucher, e? Dua saka na vakatataro ena vuku saka ni tuvatuva vou vakailavo na loma ni yabaki saka qo kei na yabaki ka tu mai. O ira era taura ya 50 na dola, sa na toso cake tale ga na kena ivotavota ena loma ni yabaki vakailavo da tiko saka tiko. Ia, au sa kerea ga meu sa sauma raraba. Vei kemuni kece ka taura tiko na ilavo ni social welfare, wili kina na poverty benefit scheme, wili kina tale ga kina na CNP, qo na allowance vei ira na luveda. Na ilavo taucoko sa na toso cake. Kena ibalebale na matai ni Okosita, na veika e dau lako yani na nomuni baqe, nomuni account ena baqe, o ni na raica ni sa na toso cake. Kena ibalebale sa tara taucoko sara ga na 52,000 vakawiliwili ka ra vukei tu vei keitou. Loma ni 52,000 qo, veitarai tu kina e 24,000 na vuvale. Vakamatanivika ena veitaura tiko yani e 96,000 na lewe ni vanua. Baleta na veivuke ni social welfare e liu taumada, a dau tara ga yani na bula yadudua, individual based, e. Gauna nikua ni sa soli na social welfare se na poverty benefit scheme, sa taketetaki kina na vuvale. Noda Viti e rauta tiko ga e 200,000 na vuvale. Koya tiko kina na lewe ni noda vanua e 800 vakacaca. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu turaga vunivola tudei, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai ena noda gauna oqo, kena ibalebale na kena itukutuku rawarawa vei ira kece ga era vukei mai na nomuni tabana, e sa na tubu cake ena imatai ni Donu vinaka sara. Donu vinaka. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakamatatataki tiko ni tukutuku. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, vakavinavinaka vakalevu ena sau ni taro, e. Me baleta tiko ga na 50 na dola. Na noda ilavo na marama na dua na vula. Au sa qai mai rogo tale qo ni wili tale ga kina na ilavo ya na nodra voli nodra diaper, waiwai, so tale na ka lalai me baleta na gone. Au a rogoca sara i liu, oqo e vukea na nodra kana na marama. Mai na 50 na dola. Au kei rogoca toka qo na diaper, vakacava kevaka e cakava na ministry me ra register mai na marama era tu mai na taudaku ni veikoro lelevu, mo dou qai cakava na nodra package me wili kina na virgin coconut oil, na bikini, mai vei na diaper. Baleta qo e dua na pollution levu da sa tiko ena gauna qo, sa tiko na COP23 qo. Baleta tiko na noda climate change na gauna qo, e dua na vakacaca levu tiko na gauna qo, era lako tiko mai na diaper ena nona veiuciwai. Vata kei na veimatasao, na nodra mai takasa tiko. Ena kena vakayagataki. Kevaka au nanuma tiko kevaka rawa ni voli toka na bikini, me ra dau vagataka vakalevu na marama ena veiko tauni lelevu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Ia, au vakavinavinaka vakalevu na vakasama momona ni biuta mai, sa donu vavinaka. Vakabauta ni na gauna na tiko kina qo, sa rawarawa vei ira na marama era vagataka na diaper. Kena ibalebale sa na vakayacori kina e dua na veiqaravi levu sara ena kena vinakati me veisautaki na kena vagataki na diaper me lesu tale ki na bikini. Ni tu tabana tale ga ena cakacaka vata kei na tabana ni lavo, vata kina kei na vei supermarket. Me baleta na scheme vou ko sa tiko qo, sa i koya na kena dau tax-taki na plastic bag. Lako mai na imatai ni Okosita na vei plastic bag kece ena o ni na vagataka ena tax-taki vei kemuni e 10 na sede. Ke 10 na plastic bag o ni na vagataka dua na macawa, ya sa na 1 na dola. E? Loma ni dua na vula sa na 4 na dola, loma ni dua na yabaki sa na dua na ilavo levu. Tara sa tiko na 200. E? Sa kena ibalebale sa na vinakati gauna edaidai meda sa na lako meda vagataka na shopping bags me isosomi ni plastic bag. Au sa veituni tiko qo vei keda me rawa ni da kila tiko, yaco mai na vula Okosita na veika qo sa da na sotava ena vei supermarket. Gauna edaidai keitou sa cakacaka tiko kina vata kei na so na soqosoqo ni marama ena noda vanua, ena mass production ni shopping bags, sa vica sa tiko edaidai. Baleta me kakua ni dua vei keda me na qai ulubale ni na lako mai na Okosita, sega tu vei keda na shopping bag. Vinaka vakalevu. Na basika tale tiko ga ya ena noda raica tiko na vakanananu e kauta mai ya baleta na diaper. Sa gaunisala tale ga na noda vakavulici keda tale ga. Ke mani vakayagataki na diaper vei ira na luveda, sa i koya na kena maroroi ga vakavinaka, biu ga ena vanua e dodonu me biu kina, me na lai cava, me kakua ni lai cava tiko yani ena noda veiuciwai se ena vuku ni kena vakayagataki na diaper. Ia qo tale ga e dua na ka ka sa laveliga kina na noda vanua, me vaka ni da veiliutaki tiko ena COP23. Sa i dua na ka me da tukuna kina ki na vuravura ni o Viti e dua na matanitu sa tu cake ena gauna edaidai ena kena vinakati me maroroi na noda wasawasa. E laurai na gauna edaidai vakavadidike ni sa levu cake na plastic bag e tu ena wasawasa i vuravura ka lailai na ika. Mo tukuna vakadodonu. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E, ni bula vinaka. Ni bula Lesi. Vakabula tale tiko ga vua na vunivola tudei. Ni bula, ni bula vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu na kena sa saumi tiko mai na taro. Sa taro tiko na ni me bilo na tarotaro. Dua sara ga, o yau dua na disable, dua na vale kena tiki ni yago. Ia au sa tauri ilavo tiko, au sa tauri visitor voucher tale tiko ga. E vakacava beka o keimami qo? Ena tubu tale ga na neimami ivotavota se warai? Ia, ena tubu taucoko na ivotavota. Ena ituvatuva vou oqo e vica na ka lelevu ena yaco ena nodra qaravi o ira na people living with disabilities. Na imatai, na ilavo ka dau soli ena Fiji National Council for Disabled Persons, sa toso cake na 730,000. Kena ikarua, na ilavo tale ga me baleta na kena qaravi na veisoqosoqo, se na Disability Provider Organization, qo tale ga sa toso cake. Vata tale ga kina e tiko tale ga e dua na allowance vou, vakatokai tiko na disability allowance. Qo e soli vei ira na permanently disabled. E 90 na dola ena veivula. Wili kina o ira sa davo sara tu ga vakadua i vale. Ke dua sa bedridden, sa qualify kina allowance qo. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu nomuni vakatataro. Kena ibalebale vua na wekada rua e qiri tiko mai ya, sa na tubu cake, ka vaka kina na kena soli na ilavo vou o ni sa vakaraitaka tiko qori. Sa donu. Vinaka vakalevu sara. Ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. vakalevu sara na nomuni dua vata mai, sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli. Kauwai sara tiko vakalevu ena vuku ni nomuni vakaraitaka na 90 na dola na kena soli vua e dua, rairai sa na sega tale ni qai tosoya rawa e dua na cakacaka mai na vakaleqai ni tiki ni yagona. Rawa mada ga ni vakamatatataki sara na tikina oya. Ia na scheme vaqo keitou a sa vakasamataka sara vakavinaka. O cei e dodonu me taura, sa tiko na kena criteria, sa matata tu o cei e dodonu me taura. Ko ga tukuni tiko na kevaka e dua ga sa bedridden, o koya sa qualify sara tu ga ena scheme qo. Vinaka, au kaya ni e levu era tarai ira na tauvimate, era sa na mai tu vakadua, qo era oka tale tiko ga kina se vei ira ga era sucu mai, sa tarai ira mai na bula ni nodra sa na davo tu, ka sega ni dua na ka rawa ni ra tosoya tale kina na bula ka ganiti ira na veituvatuva qori. Ia, au via vakamatatataka ga vei keda na disability e vica tu na kena kalasi. Ia, so partial, so temporary, koya oqo sa permanent disability. Kena ibalebale sa sega ni rawa ni na vakaitavi tale o koya ena dua na cakacaka me rawa ilavo kina. Baleta na kalasi ni disability sa tu vei koya, e? Na vakalevu vei kemuni na wekada sa dola tiko na talevoni na 3220990 kei na 7732901. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vua na noda vulagi na turaga Vunivola Tudei ena ministry e qaravi keda na marama, na gone kei na valuti ni bula dravudravua. Mai na veituvatuva vakailavo sa dau qaravi oti, me vaka ni o ni qarava tale tiko ga na vueti cake ni bula vakavuvale, vueti cake ni bula ni rawa ka. Mo veivei ena gauna oqo ni da vakanamata tale yani kena sa na taurivaki yani na veisolisoli e soli kina sagai me vueti cake na bula dravudravua na noda vanua. Ia, na kena vueti cake na bula dravudravua, sega wale ga ni veika vakailavo. Ena gadrevi tale ga kea na veituberi, koya gona ya keitou vakasama kina sara vakabibi ni dua na iyau levu e tu vei keda sa i koya na noda soqosoqo lotu. Rawa ni na mai veitauri liga vata na kena matanitu ena kena laveti cake na bula ni vuvale. Na veituberi ni bera ni dua na cauravou kei na goneyalewa me rau mai vau ena ivakamau, na veilaveti cake kece oqo se na veituberi vaka oqo, bibi ena kena tarai cake e dua na vuvale. Sega wale ga ni ka vakailavo. Na veituberi vakayalo, veituberi tale ga ena veika vakayago, veituberi me baleta na bula ni vakasama, ka vaka kina na nodra vukei tale ga ena nodra dusi na veigaunisala e rawa ni ra rawa ilavo kina. E gadrevi ena ulutaga bibi ena lako tiko kina ministry edaidai, sa i koya na dua na ituvatuva bibi ni matanitu, sa i koya o keda na kai Viti, o keda na lewe ni vanua, noda lewe ni vanua, sa dodonu me da lako e dua na ilakolako me rawa ni da vukei keda vakataki keda. Me valuti kina na bula ni vakararavi, na bula ni da soli wale ga vei keda na ka. Na welfare tale ga me da kila tiko edaidai, ena sega ni dua ena taura tu me yacova taucoko na nona bula. Vakavakaukauwa sara vei ira na disable, people living with disabilities. Keitou sa na raica oqo me loma ni veiyabaki me sa na dau review, raici lesu ko cei e dodonu me se taura tiko. Baleta eso era taura tiko na yabaki sa oti, qai lako mai na yabaki oqo sa tu vinaka na veika vakailavo vei ira, sa dodonu me sa ra cegu na kena soli vei ira na social welfare. Vinaka vakalevu, kila ni sa na matata sara na itukutuku. Na gauna ni Vakekeli, dola tiko kina na talevoni na 3220990 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada o ni gadreva mo ni na vakatataro tiko mai, da vakavinavinaka ena vuku ni gauna vakarautaki oqo mai tiko vata kei keda na turaga Vunivola Tudei, me rawa ni na sauma tiko na nomuni vakatataro. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Sa vakabula na bula vinaka. Ni bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Dua na vakatataro. Keirau lako mai Lau, stroke ko Guleni Vale, keirau sa mai tu vakararavi tu ga. Dua saka beka veivuke rawa ni yaco. Kena levu. Na vakalevu ni sa na taura. Rau gole mai Lau, mai tauvimate, stroke o Radini Vale, na gaunisala e rawa ni rau vukei kina. Au kerea ga mo kakua ni sauma nomuni taro oqo, mo ni solia ga vei au na nomuni naba ni talevoni. Na vakalevu. 8200572. 8900. 579. 579. Okay. Okay. Vinaka vakalevu. Daru na qai veitalanoa me baleti kemudrau, e? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, Nai. Ni bula vinaka. Vei ira na turaga mataqali, liuliu ni tabana ni social welfare. Ia, cola, cola, cola vinaka mata. Cola vinaka mataqali. Cola. E dua ga noqu icau vei kemuni na siga levu era vakarorogo tiko na lewe i Viti. Okay. Kila na matanitu qo, e tiko na ilavo, e sega na cakacaka. Era veitauvibataka tiko ni sega na cakacaka. Ia e tiko na ilavo, e soli tiko e lewe ni vanua. Mai na kena iliu, a sega ruarua. Au vakavinavinakataka na matanitu na kena tuvai vakamatau ni tuvatuva. Ena ilakolako sa gole tiko. Kila na climate change, sa gadrevi kina me tuvai vakamatau ni lakolako. Au vakavinavinaka vakalevu na nomu ituvatuva mataqali. Ena vuku ni solisoli qo, ena javi lesu tale tiko mai. Vakavinavinakataka levu na siga baleta me laurai. E, ko e cakacakataki, ko e sega. Me vaka na vunau, e. Ko e vakatubura, ko e sega ni vakatubura. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau tiko mai ena noda gauna oqo. Dola tiko na talevoni na 3220900, kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula Yadua Alesi. Ni bula vinaka. Bula tama vei Ratu Jo. O, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka. Dua ga na vakatataro. Okay. Sa rogoca tiko na Walesi na veika sa vakayacora na matanitu. Na vakacava na isau ni kakana, na food voucher, e toso cake tale ga mai na 50, e toso cake tale na so na sede se sega. Na valevu. Dua ga na ka au via tukuna yani vei keda na food voucher, e tiko ga na 50 na dola. Ia keitou sa dolava na veika keitou a vesuka tu ena loma ni veiqaravi oqo. Koya, dau so tu ga na, so tu ga na, yaya e rawa. E, yaya, so tu ga na kakana e rawa ni o volia ena loma ni 50 na dola. Nikua sa dola taucoko. Sa dina. Rawa ni o ni volia kina na kakana cava ga o ni vinakata na supermarket. Keitou rai tale ga ni so na supermarket ya sa dau wasea toka na veikakana, me dua na kona vaqo me nodra toka ira dau volivoli na social welfare. Vaka yaco tiko kina na bula ni veivakaduiduitaki. Ka sega ni dau rairai vinaka me da lako yani me da raici ira. Ka taura tiko na card ni social welfare me sa ra lai tini toka ga e dua na kona lailai ya, ka toka ga kina e vica na iyaya rawa ni ra volia. Gone daidai sa dola. E dua ga na ka keitou se vakatabue voli ga, na ilavo oqo ena sega ni dau voli kina na yaqona ni valagi, sega ni voli kina na tavako, se me voli kina na yaqona. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na matata ya vei kemuni na wekada. Ni dei tiko ga na 50 na dola, sa dola raraba ga na veika ga era via volia. Vakavo sara ga na veika o ni sa vakaraitaka tu. Sa donu vinaka. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka Nai. Ni bula vinaka. Sa vakabula tale ga vua na noda vula ni dokai na siga levu nikua. Ni bula, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula. O ratou na sitoa vei Morisi, eratou sega ni taura na veikakana eso me baleti ira na mate ni suka. Na vouchers me baleti ira na mate ni suka. Era ra voli vei ira na parboiled rice, na wholemeal flour. Vaka tale ga kina eso tale na yaya ka ra sega ni ra na tiko na kena ivakatagedegede ena yaya e tauri ena loma ni sitoa. E rawa beka ni dua na kena vakamatata. Io, daidai sa dola taucoko qori. Vinaka vakalevu sara turaga vuniwai. Daru na qai lesu tale mai ena vuku ni kena saumi toka na nomuni taro na wekaqu. A dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Oqo sa iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena gauna ni Vakekeli. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na turaga vulagi dokai Vunivola Tudei ena ministry e qarava na marama, na gone kei na valoti ni bula dravudravua, nodra mai sauma vakamatata sara tiko vei keda na taro ena vuku ni taro a tarogi toka mai a turaga vuniwai. Ia na, au kerea meu na wasea ga vei keda dua na itukutuku na soli tu vei keda na galala me da volia na veika eda vinakata. Au kerea ga me da nanuma tiko na ilavo oqo e soli me baleta na ka me bula kina na vuvale. Da kakua ni vakasabusabutaka na veika e soli yani vei keda. Na 50 na dola da kila sega ni rawa ni dua na vuvale ena bula kina loma ni dua na vula. Au via tukuna tiko yani vei keda sa tu tale ga na noda itavi, qele lailai tu vei keda da vakayagataka. Kakana vinaka duadua sa i koya na kakana da tea. Kakana draudrau, dalo, tavioka, kei na kakana dei tale vaya, sa dodonu me da, sa tu vei keda na qele, sa dodonu me da teivaka na noda qele. Dua na vosa au via tukuna kina, Vaka tiko na kena rorogo. Vanua sa tu kina na qele, sa tu kina na bula. Dina sara. Koya kau sa tukuna tiko vei keda, baleta ni keitou raica ni so ka ra mai taura tiko na ilavo ni social welfare, ia tu vei ira na qele. Sega ni ra vakayagataka me baleta na nodra bula, me ra na rawa ilavo kina, vaka tale ga kina na nodra veisiga ni veimataka. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia ni sa bula vinaka. E dua ga na taro, e. O ira na gone era tina tabakidua, era susu ga vei, era sega ni ra vakamau na tama na tina, ra qai susu vei ira na bu kei na nodra tua. A cava beka na veivuke vagolei ira, e? Ia, na veivuke vagolei vei ira vakatokai tiko na care and protection allowance. Me baleta na nodra vuli, nodra qaravi, na kedra, nodra isulu, vaka tale ga kina na veika me baleta na nodra lai vuli. Qo era na vakalewe fomu, kevaka e se sega ni dua sara ga e se vakalewe fomu, na gaunisala cava rawa ni ra muria? Io, rawa ni na vukei kemuni kevaka ni solia mai vei au noqu naba, rawa ni dua, rawa ni tala yani e dua me lai raici kemuni. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka, na daku na wekada ya na gauna ni Vakekeli, ni sa bula. Ia, ni bula vinaka. Ia, au vakavinavinaka na sau ni taro me baleta toka na diaper kei na plastic. Ia, dua toka na noqu rai au me baleta toka na soqosoqo vakamarama, me ra sa kau ena veimatalotu sa tu qo. Ia, vakacava o ira na soqosoqo vakamarama ko ra sa bau cici tu mai dua na gauna makawa, da sa bau rogoca na soqosoqo vakamarama i Viti sa bau dede toka, o ira na Women's Club. Bau tu beka e so na Women's Club sa voleka beka na nodra celebrate-taka na 50 se bau 20 mada ga na yabaki na kena bula tu. So e dau caka bisinisi, so na ka lalai cakacaka ni lima. Se bau vo toka e dua me da na celebrate-taka vata ena nodra 50 yabaki se 20 mada ga na yabaki. Vinaka. Ia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni taro totoka. E tiko na so na organization sa cici dede tu mai. Vaka qo na Fiji Women's Muslim League. Qo e dua na soqosoqo keitou raica ni tubu sara ga vakavinaka na veika ni bisinisi. Dolava o koya na nodra vukei na veivakabauta taucoko. Sega wale ga baleti ira na Muslim. Tiko qo i Makoi, nodratou training center, vei rauta tiko ni 2 na milioni, ka vakailavotaka na Islam Development Bank. Ka vakailavotaka, keitou tale ga solia na yabaki vou vakailavo, keitou na solia kina e 100,000 na udolu. Vata tale ga kina kena tiko mai Ba, tiko mai Ba se qai cici tiko ga qo rauta e 5 na yabaki. Ia ko na soqosoqo ni marama na Ba Women's Forum, qo dua na soqosoqo ni marama levu duadua i Viti, rauta tiko ni 800 na lewena. Ratou sa vakatubu bisinisi kei na veika tale ga ratou sa rawata sa laurai tu qo na vei duty free outlets. Vata tale ga kina na makete i valagi na pearl, mother of pearl. Qo dua na veika ratou a cakava kina. Soqosoqo vakamarama sa, na isoqosoqo ni marama sa dede na kena tu i Viti. Au kila sa na veisivi oqo na 50 na yabaki. Ka levu tale ga na veisoqosoqo ka ra tu kina, tu vei keitou era wili tale tu ga na soqosoqo ni marama. Ia dua ga na ka na soqosoqo ni marama e lewena ga na marama iTaukei. Na isoqosoqo ni marama keitou sa qai mai tekivuna, sa i koya na soqosoqo ni marama taucoko, sega wale ga ni marama iTaukei. Vata tale ga kina vei ira na Indo-Fijian, o iratou mai Kioa, ratou mai Rabi, mai Rotuma. Sa wili taucoko sara kina na marama taucoko e Viti. Baleta ni tukuni na marama na lewe ni na vanua o Viti, sa da wili taucoko kina. Koya keitou mai raica kina dua na malumalumu ni soqosoqo vakamarama. Qarava ga o koya na soqosoqo vakamarama, ia marama iTaukei. Ka sega ni taura taucoko na veisoqosoqo ni marama se na veimarama era tu ena veimatalotu, se ra tu tale ena taudaku ni veivanua tale eso. Vinaka vakalevu sara. Na iotioti beka ga ni wekada qo, ni bera ni o ni qai tinia tiko turaga vuniwai, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka mai. Vinaka, nomuni vakatataro. Ni bula vinaka na vulagi na sigalevu edaidai. Ni bula vinaka. E dua tiko ga na vakatutu au via vakaraitaka tiko me baleta na kena lesu tale na noda veitalanoa me baleta na taga plastic. O yau vakatututaka wale ga yani qo vei kemuni na vulagi dokai. Kevaka mada me vakarawarawataki mai vei keda na volia na trolley. Qo ni na tukuni na trolley na tamata kece era na vakarairai sara ina supermarket. Qo na trolley, na bag trolley ga eda volitaki tu mai na vanua tani, e sega soti ni laurai vakalevu i ke. Io, o yau na noqu vakarawarawataka na noqu volivoli. Sa kavica ni noqu bag qo meu vakayagataka. O iko taudua ga na marama se turaga o ni volivoli, o ni na biliga tiko ga nomuni trolley. Ena sega ni dua na me ka levu tu me vaka e tu ena supermarket. Ia na ka ga au vakasamataka vakalevu tiko vei keimami na marama ni keimami dau lai volivoli. Da raica sa ka dredre na tubetube. O kila ni sa na matata toka na itukutuku ya. Sa donu vinaka sara ga na vakasama totoka qori. Vica na veimataqali bag ia sa biuti qo na kena veimataqali design. So ko iko dreke, so ko iko tube ga. So tale ga na backpack, ia na vakasama ni trolley sa vakasama vinaka. Mai Australia na gauna edaidai e rua na supermarket chain lelevu, o Woolworths vata kei Coles supermarket. Rau sa tekivu tale ga na ilakolako. Vinaka vakalevu sara. Ni mai tinia mada ga na itukutuku raraba mai na ministry ki vei ira kece sara, na marama, na gone, vaka kina na vueti ni bula dravudravua ena noda vanua, ena vuku ni tukutuku vinaka o ni sa mai vakadewataka na tubu. Sa basika ga na tubu na nodra raica yani na vula o Okosita. Ia vinaka, na veika au tukuna tiko qo sa i koya na veika sa solia vei keda na matanitu. Au sa nuitaka ni sega wale ga ni koya ga ya me da na vakanuinui kina. Sa bibi na noda cakacakataka tale ga na noda bula me rawa ni veisemati kina na veika solia na matanitu, me rawa ni na vinaka taucoko kina na veika me baleta na nomuni vuvale. Au via sogota ga i ke mo tukuna i ke na nodra qaravi na marama sa dua na itavi bibi keitou na vakaitavi tiko kina ena kena vinakati me laveti cake na bula ni marama e Viti, vaka tale ga kina na bula ni marama na tabana ni bisinisi. Ka vakabibi sara na kena valuti na nodra dau vakalolomataki na marama, vaka tale ga kina vei ira na gone. Vinaka, tiko na naba ni talevoni ka rawa ni dau na tarai toka yani kina na kena vakailesilesi ena vuku ni nodra gagadre na wekada era duavata mai na gauna ni Vakekeli. Sa donu. Na naba vei ke baleti ira na gone sa i koya na 1325, vei ira na marama sa 1560. Vinaka vakalevu. 1560. Au kila ni sa na matata na itukutuku ya, sa na mai cava na noda gauna ni Vakekeli. Me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko. Vakavinavinaka tale tiko vua na vulagi dokai, turaga Vunivola Tudei ena Ministry ni Marama, na Gone kei na Valuti ni Bula Dravudravua. Ni kalougata, ni sa bula mai.